ngati nkhondo zawo zoti zilimbane ndi pemphero. Nthawi zonse mkhristu akamapemphera, Satana mdierekezi ndi angelo ake onse amachita mantha ndi pemphero, chifukwa pemphero ndi chimene chili ngati chida chachikulu kwambiri pamaso pa Mulungu, makamaka kwa ife kudalira Mulungu, timadalira pemphero. Koma ufumu wa Satana mdierekezi umasokoneza pemphero mu njira zitatu. Njira yoyamba, anayika pozungulira pa iweyo, anayika timu imene imatchedwa kuti Samiroza. Ziwanda zotchedwa Samiroza ndi zachisawawa, ndiye mukagwada Khristu kupemphera, kagulu kamene kakasamiroza kamabwera kuzasokoneza. Zili ngati mmene tichitira kuti kapena chinthu chalowa pachire ndi simunaone kuti chaenda bwanji, timapanga kanga nipapasira kuti mwina kwati muchiopseza kuti ngati chinabisala chitani chivumbuluke. Ndi kagulu kamene kakasamiroza munthu akagwada kamapanga na shishisha amene yamamveka bwanji ndi amene amabwera mu bongo pamene mwagwada kuzapemphera. Mukumbukire amayi uchi, anzanga uchi, mnyamata uchi, napanga chako. Pamene ukupemphera amakhala Samiroza, amakhala kukukumbutsa zinthu, mapulogalamu ambiri, koma inyoto mukulankhula Ambuye nthandizeni mwakuti uli pakati wepopemphera, koma pemphero lako lija limayenda limodzi ndi zokumbukira. Kamkunivesa pamenepo, limayenda limodzi ndi zokumbukira. Zimene mukukumbukira zosathandiza chilichonse, zokumbukirazo zimatchedwa gulu la Samiroza, zimene zimakansokoneza munthu uja. Munthu akhoza kukhala pa pemphero 30 minutes or 1 hour, Samiroza akusokoneza. Ndiye muzaona kuti iniyo muzikhala kuti pakamwa panu pakutchula, koma mu bongo mwanu mukuyenda nsonkhani ina. Ndiye pemphero limapita mizera iwiri, uku mukupemphera mawu mukutchula, uku nsonkhani za mutu. Amene amapangisa kuti muzikumbukira nsanga zimene zija amatchedwa kuti cha Samiroza. Na gulu limeneli lapangisa anthu ambiri kuyamba kumanena kuti komatu ndimapemphera koma Mulungu sandiyankha, komatu ine ndinapemphera koma chakuti sichikuchitika. Chimene chimapangisa kuti chochitikacho chisachitike. Gulu limeneli ndi gulu loopsa kwambiri, chifukwa limautsa zoutsa. Mwina nkhani yopanda pake, koma kanthawi kokaka imatha kubwera malingaliro, ndi kuyamba kusova milandu, kuyamba kusova nkhani, kuthesa zina zache, kuyankha mayankho, mafunso, koma uli mkati mwa pemphero, mpaka mumaona kuti pemphero lija likupita lopanda kanthu. Ndi gulu limeneli limakhala ngati gulu number 1, kapena kuti chotchinga number 1, chimene chimapangisa kuti mapemphero asapite kukafika kwa ndani, kukafika kwa Mulungu. Chachiwiri ndi chakuti munthu mkhristu apewe uchimo pauka, chifukwa uchimo upauka ndi nkhondo yaikulu kwambiri imene imapangisanso kuti inuyo pemphero lanu mudzilimva kukayika kuti Mulungu akuyankha, chifukwa chipangiso chimenechi chimabwera kuzakumbutsa uchimo. Samiroza akukumbutsa zochitika za mkati mwa ulendo, koma gawo number 2 umakumbukira uchimo. Satana amabweresa zimene munalephera mkati mwa pemphero ngati chipangizo chimene chikupangiseni kuti pemphero lanulo lisapite kutali. Nje iniyo madzamba kuchita kuyerekezera mmene mukupangira popemphera kapena Mulungu mukuntchulayi ndi uchimo uja. Ndiye uchimo uja kwa inu mumauona kukula
kusiyana ndi chimene ndi amene mukumpempha kapena kusiyana ndi mmene inuyo mulili. Ubale wa inuyo ndi Mulungu umadzapezeka kuti wachepa. Satana wakuza kwambiri tchimo lija. Tchimo ndiloopsa ndithu ndipo silifunika kulichita. Chifukwa chakuti tchimo ndiloopsa silifunika kulichita, limadula ubale kwa Mulungu. Ndi zotheka lero kuti inu pamene mwagwada pansi mukufuna kupemphera, ziwanda zija Satana uja amakubwereserani chinthu choopsacho m'maganizo mwanu, ndikuyamba kukukumbutsani kuti komatu pali izi. Ndiye kuti niyo umboni wosonyeza kuti ndi Satana amakupangisani kukhala zosatheka kuti Mulungu angakukhululukireni. Tchimo ndilosakonzeka, sinamalize kukonzeka. Pamakhala zokayika zimene zimayamba kubwera, zimene zimabwera ndi Satana ndiyerekeza. Now gulu limene limangokumbusani uchimo umene munapita kumapanga ku dziko lapansi, limakhala ngati kuti gulu la angelo aziwanda namba 2. Phase 1 tapeza Samiroza, ndiye phase 2 tikupeza gulu ilili limene lili ziwanda, ufumu wa Satana ku dziko lapansi, umene inu pokhalamo kulumikizana ndi Mulungu wanu amakunenezani pa zimene inu mukuchita kuti muzigwa mphwayi pamene mukupemphera. Chifukwa chakuti mukugwetsedwa ndi mphwayi, mwakumbutsidwa kufoka kwanu, mwazipeza operewera kuti ngakhale mwagwada pa Mulungu woyera, inuyo si woyera ndipo pemphero silingamveke. Conclusion yakuti pemphero langa silingamveke ndiye kuti chimenecho ndicho chinga chapangisa kuti pemphero lilephere kukafika. Pamene chachitatu ndi chakuti ufumu wa Satana, ngakhale ife mmene tinali kuchipembedzo cha Satana, amatiuza kunena kuti Satana ndiyerekezi Lucifer amakhala m'maplaneti ena kumwambako, ndipo amanena kuti mkatikati mwa malo amene Satana amakhala ndikotetezeka, nkochingika, kuli waya kunachinga kumene kunda angelo, kotero kuti apansi sangabowole chisawawa, nawonso angelo pochoka kumwamba sangabowole socha kolingana ndi kuganiza kwa Satana ndiyerekezi. Na mumvese pano kuti ngakhale Mulungu kumwamba nayenso akamapereka mayankho kapena akamatuma angelo kupita pansi, angelowa amadusa chifukwa chakuti ali ndi mphamvu ndi maonekedwe au Mulungu pochoka mmwambamo. Koma akafika mulengalenga umu kuthekera kulipo kwakuti akhoza kuwalanda madalitso ache kapena mapemphero ache. Tikuonera Daniel kuti kuchedwa kunalipo. Chifukwa chani kuchedwa kuja kunalipo? Chifukwa angelo akubweraja si Mulunguyo. Angelo a Mulungu awanda angelo so amene anali a Mulungu koma anagwa, koma onsewa ali ndi maonekedwe ota aungelo, ndikuti mphamvu ndizofanana zikuleza Mulungu. Chifukwa kuti awa akuonjezeka kuti Mulungu waonjezerapo mphamvu powatuma, koma Mulungu atakachokepo ndiye kuti awawa onsewa ndiofanana. Angelo akugwawa ndi angelo enieni amene akugwira ntchito lero mu ufumu wa Mulungu. Ndiye gulu limenelo la angelo limenelolo mmene momo ndi mmene moja mumamva kuti akalonga amwambamwamba. Ndi amene wonso ndiye amene chili chitseko namba 1 kusiyana ndi zitseko ziwirizi zimene zimapangisa kuti pemphero lisafike. Chifukwa amene aja amachinga, mukakuwa Mulungu amamva, mumayembekezera kulandira. Ndiye tinkhondo sepona angelo ajapota pobwera kuti adzalandira zinthu zanuzi. Namba 2, pemphero lija likamapita, angelo a Satana amakumbutsa Mulungu. Ndapemphera lero koma mawa ndagwa muchimo, nkuja ndagwaso muchimo, koma dzana ndinapemphera. Uchimo ndi kuyendawo ndi umene tsopano angelo aja Satana amakumbutsa. Onani ngati kunenera zimene zike zimapangisa kuti akhale ni mphamvu zowakha mapemphero anu aja. Koma chachikulu kwambiri chimene tingadziwe nchakuti mulengalenga muli chitseko, muli khoma la angelo aziwanda la mphamvu.
limene limatchedwa kuti akalonga kapena kuti mujatima mvera buku la Aefeso mene limafotokozera muja kunena kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi koma choyipa cha mdziko lino komanso cha uzimu nzakumwamba. Ndi gulu limenelo la uzimu nzakumwamba limapangisa so kuti pemphero lathu likhale likuta likulimba. Koma pemphero kuti likafike bwino tidzipanga bwanji malingana ndi mmene ife timaonera mapemphero amene oyera mtima mapemphera kuti mapemphero amene amatikanika kugwira ngakhale pansi pano kuti nyumba muno mukupemphera ife asataniki tili panja kuti tilephere kulowa kapena tilephere kulepheretsa zimene mukupempha. Pempherolo limamveka chonchi munthu akagoda pansi ndi mtima wonse kuti akupita kwa Mulungu wake. Chinthu choyambirira pempherolo akamatulutsa mawu apakamwa pake kutchula Yesu mkati mwa pemphero muzikhala mavesi kazimveka zimenezi ndi mavesi aja ndi amene tsopano amapita ngati miyala ya moto mdzanja la Satana kuti chimene mwapempha chicha achisiye kapena akupaseni mpata achitaye chimamuocha. Koma mukamangoti ndikumangopemphera pemphero licha limapita mozizira kotera kuti kuthekera kogwira kumatanipo kumakhala. Mverani amatiuza kuti mumachidziwa chifukwa chimene pemphero la Daniel linagwidwira ndiye timati ayi sitikuchidziwa. Misonkhano ya Satana atumene ife sitikuziziwa. Ndi amati ehe nthawi imene ija Yesu wawo anali asadafe. Ndiye pemphero la Daniel linali ndi zoperewedwa makeiji ena panalibe. Kazikumveka zimenezo pamene pemphero la lero Mulungu anachitala kubweretsa Yesu podziwa kuti pemphero mopanda kutchulamo Yesu limangopita la ulere likafika mwamwayinga si pemphero basi koma limavutikira komanso kulikankha kulipeta kumakhala kosavuta. Kumbukirani Yesu akwauza ophunzira amanena kuti ndinakupemphererani ndipo Satana amakupetani inuyo. You see? Now ankapeta bwanji amakwanisa kwapeta chifukwa anthuwa akuchokera ku Chiyuda. Yesu sanafere pamtanda pati panafunika akakakwera pamtanda mmene anangokwera pamtanda Yesu ndikukhesa mwazi. Pemphero lomwe lija mapemphera china Petro moyo omwe uja makhala china Petro Yesu asanafe uja omwe uja Satana sakadapeta koma anakwanisa kwapeta chifukwa mwazi sunatani pamtanda sunakhesedwa. Now amatiuza kuti mmene anthu awo apemphera kapena ndinene kuti Mkhristu akamapemphera pemphero lichinamatchula mavesi mawu a Mulungu mmenemo kutchula mmenemo Yesu kumantchula mkati mwa pemphero muja mawu a Mulungu awa omwewa paokha ndi amene amayimira Yesu Khristu chifukwa Yesu ndiye mawu. Now pemphero lija limapita ngati miyala ya moto ndi limene linkatipangisa ife tikazungulira nyumba kapena tikayima pa nsewu kati kudikira china chake katapita kwina kwake pena paliponse ngati tikampeze munthu yopopemphera akutchula mawu a Mulungu mkati mwa pemphero akutchulamo Yesu Khristu. Number 3 moyo wake uwu mabasikete majumbo onse tinanyamula azoneneza azipezeka kuti mitanga yatuma mulibe chomuneneza munthu. Pemphero limenelo limapita direct kupatuka kumyata chifukwa wake choneneza palibe. Zikumveka zimenezo. Pemphero lake akutchula mawu Yesu Khristu akutchulanso Yesuyo paekhaekha. Na zimenezi zimapangisa kuti pemphero likamapita mbalimo limakhala ndi support ya mawuwa imapita ngati miyala yochoka kulegeni koma yotentha yakuti ngakhale ufumu wa Persia ngakhale akalonga amulengalenga amathawa kupatuka ulendo pemphero latani lafika. So chimenechi ndi chimene mpingo muchidziwe kuti tikamapita kopanga ataki anthu kuti mapemphero awo alephereke kapena chimene chimapangisa kuti mapemphero akanike ndi chifukwa kuti ambiri tikamapemphera sitimayika mu mawu a Mulungu mavesi
ichi mwanjira ina ndekuti pamene tikuwerenga mawu a Mulungu ndekuti tikutenga chikhulupiriro chonse cha Mulungu chimene chija Mulungu watika mavesi aja ndi miyala ndiye mwina mukupanga nkhondo zikumveka zimenezi legeni ndi imene iBhayibuli lili apapa koma ngati simukutenga mwalawo ndikuyika pa legeni ndikugenda myala olomwasunga ilibe ntchito ndi zimene ndinkafotokozera kapena ndibwereze kuti ndaina yakenso azimayi nyumba muno kumbukirani kuti kumalayi kudabuka mtumiki wina wachikazi amasonkhanitsa azimayi onse ku Blantyre anasowesa mtendere kwa basi chama 96 7 8 kulowa 2000 mkanthawi kameneka anthu amanyamuka chama tuza kumapita ku Blantyre kuli mtumiki wachikazi sindinchula zina pa tidanya mukumumva sole ali ndi moyo woto ali Blantyre mu koma utumiki wa azimayi kwawo pano unazilala chinazilalisa cha tidapita ife kukafika mpaka kunyumba kwake tinafika pa gate tinampeza gadi ali pamene tinapanga masamu amene tikwaziwa achipembedzo cha Satana majiki athu pamene pati agadi kuta kugona wa ife kuyenda waya tinakafika nyumba titafika pa khomo tinapeza kuti sanagone mzimayi pamodzi ndi achana ake ndi anthu amene amakhala nawo muta nyumba mucha tinapanga masamu kuti anthu achata agone anthu onse anatopa tinamva balala kuzimisa TV aliyense ukalowa kuchipinda tinadikira tinalowa ndikunena tu za pemphero limene likafika kucha kumwamba komanso ndikunena zakuti Baibulo ndi thumba la miyala pemphero lanu lija ndilegeni mawu a Mulungu ndi thumba la miyala imene ikufunika kuti mudzitola mavesi kuyika kucha kulegeni ndikutumiza na tinapeza thumba la miyala ali Baibulo lili kumutu kwa yaya amene tinayenda mpaka kufika kuchipinda tinampeza mzimayi wagona pa bedi Baibulo lili pati sikuti lili pambali pokha koma adafika potenga nkusamila ine ndamene ndinanyamula mutu kukhazika ndikutenga cha Baibulo lo ndikumuyikira poteropo leza la mmanja kuchosa kupalapala kuyika mkajumbu nkumapita utumikio kuchokera ndai imeneyo bwata kolowa sizinadziwike pamene papa ndikupachula kuti niyo muphunzire chani anthu ambiri timapusa kuti mawu a Mulungu kaya pogona muzisamira Baibulo basi kungolisamira Baibulo ndizopanda ntchito iliyonse chifukwa amenewa ni mapepala akulemba anyamata ndi mulimbi ni mapepala mphamvu ya malemba amenewa imalumikizana ndi munthu komanso pamene ukudzuka chimene chisopano chimazakhala cha uzimu ndiye Mulungu amapanga mawu akewo kwatakasa kuti ayambe kukhala mawu a moyo ndiye umakhala ndi moyo weniweni na mukamapemphera mu dzina la Yesu kolingana ndi vesi kazikumveka pamenepo ndiye kuti mumakhala kuti mukutola cha mwa vesilo mukuyika kucha kulegeni mukugenda pamodzi ndi zimene mukupempha liti moto umenewo Lucifer mulengalenga mwakemo pansi pa dziko lapansi pansi pa nthaka kunyanja kakuberemuda ilandikaya kuti konse palibe chiwanda chimene chidayeserapo kugwira pemphero limene likupita ndi vesi ndi mawu a Mulungu akulenga mkatimo chifukwa mawuwa ndi moto palibe angagwire adalipezerera la Danieli mwambamo masiku omwewo chifukwa Yesu kulalibe koma lero laine sangalipezererenso akuchepa kwambiri choncho pamene tikufuna kuti pemphero lathu lifike pamaso pa Mulungu chithunzi cha Satana akamakuona ni mukupemphera pemphero limene mukupemphera lija amadziwa kuti asiya miyala sadayika ambuye miyala sanayike lilimelo lilibe ntchito mupemphera palibe sanayike cha koma mukangoyamba kolingana ndi vesi namba amazozamba kuvuta za kazikumveka zimenezi nchifukwa chake mwina pamene tikupemphera mpingo
tiyana tiphunzire kupemphera koma mkati mwa pemphero muzikhala mawu. Ndikuisa mutakhala kuti muli mawu koma vesi yosuna ichule koma wagwisa ntchito mawu Mulungu tekezo kuti vesi wayiwala pamene kubwanji koma mawu Mulungu achula. Mawu a Mulungu ndi amene ali ofunika kwambiri koma posonyeza ukudziwa chimene ukunena vesi lonso limakhala solofunika chifukwa pamene pasopano umadziwa kuti kumene tabwera kuno kazi kumveka zimenezi mwina ndiwonjezere pamene. Satana achiyerekezi amaona matimu atatu anthu opemphera kazi kumveka zimenezo. Team number 1 imene ndiye ma professional sizamasewera yawo amene wandi anthu number 1 ali nchiyero akupanga chilichonse chimene mawu Mulungu ananena amakwaniritsa chilichonse kaza cha 10 kaza chani chilichonse amalondoloza anthu amenewa komanso ndi anthu oyera mawu a Mulungu sadaloweza cha mkati. Gulu limenelo ndi lina lapaderadera ngakhale kukuza ndi kuti pitaniko amakuza ndi msayesere mukavulala kumene kumukachoka mutapsa kumene kuti anyamata sizamasewera. Gulu limenelo ndi anthu loopsa kwambiri mwamvaiti limene ligulu limeneli ndi limene likamapemphera limasokoneza mahomsero achipembedzo cha Satana. Kugulu limenelo ndilokwana gulu loyamba kuli oyimba amene akuimba nyimbo za uzimu osati nyimbo za kubabulo koma amene akuimba nyimbo zachani za uzimu amene anakupanga kulalikira kukhala kuimba sana kupange kuimba kukhala kwaya iyayi kapena kuimba kukhala chosewerera koma a business ayi sana kupange kuimba kukhala kochukira koziyenerezera kokaoneserera kwapaka kumajambula mastyle apa alingali mazi iyayi ndikungokomesera zili bwino koma amene sana kupange kuimba kukhala kochugulira kazi kumveka zimenezo ali kugulu lipi number 1 kumeneko. Gulu limenelo ndi limene limasokoneza upo wandiyerekezi kaya kuli ma meeting akunsi kwa nyanja kaya ndapanja kaya magalasi kwawo kaya ma 2020 awo chani zonse amakambirana kaya ndi kusadiki kaya ndi kuti koma ngati akukambirana zinthu zimene sizikuthandiza ufumu wa Mulungu gulu limenelo limasokoneza kuti ndiloopsa kwa basi. Gulu number 1 ndiye gulu number 2 pali anthu olowa ndi kutuluka. Kama kunimvesa pamenepa gulu lolowa ndi kutuluka tikunena anthu amene muli osakhazikika pa zinthu za Mulungu amene munangotenga membership ya church basi amene ndiye muli gulu number 2. Gulu lovuta kwambiri lososa mtendere kwa basi kazi kumveka kaya limeneli ili ndi limene limaperekera mpata kuti ndiyerekezi azipeza nawo malo mu zinthu za Mulungu kazi kumveka kaya. Gulu lolowa ndi kutuluka ndingokuyerekezerani kungoyerekeza mpingo tiuyerekeze mpingo wa Mulungu dzina lakuti muli anthu olowa ndi kutuluka. Kuli gulu lina licha lili kumwamba licha linawo mamemba lati mmene muli na gulu limene lilolowa ndi kutulukali ndi limene likatuluka ukasewera kuchigololo uko kuzibwenzi uko likamaka lowa ndi kuti datenga ziwanda china janapa ulendo nawo mpaka kukafika nawo mchalichi nje kuti ngati chalichi chili mamembala 20 siku limenelo kuphatikiza ndi ziwanda membership ya siku limenelo kubwera kwanthu kumafika mwina 50 90 ziwanda zaperekeza nawo zakafika nawo pamalo pochedwa chalichi poyera chifukwa cha ino amene mumalowa ndi kutuluka. Kodi sikuveka zimenezi timvane topano na amenewa ndi matransport amene chipembedzo cha Satana timadalira lero tikacheza kuchipembedzo sonso ndikuti tiziyenda m'misewu tiyaona madikoni ma church elder ayima mu 18 akudikira chibwezi akambirana atenga ndalama kupereka. Kodi ndalama yampasanda omembala wa Seventh Day wa kwaya wa chikazi wa Dorika walandira 10,000 ife pambuyo pa 10,000 walandira kuchibwezi mpaka imene tilondola mpaka tikafika na nchali chimwako mongo
iweyo wabweretsa ziwanda pamaso pa Mulungu. Gulu limeneli ndimetima lichalolowa ndikutuluka matransporta amene amapangisa kuti ife achipembedzo cha Satana tizipeza nawo cha mwayi okafika nawo cha mchalichi kulondola ziti zimene zija. Kasi kumveka kaya mutumizirana Airtel Money ziwanda zimayenda mu Airtel kwa zafika mu phone kuyembekezera hey muli 10,000 yachoka kwanda kwa yawo anthu amene wandi olowa ndikutuluka amene sopano amakapangisa kuti chipembezo chiyambe kudilaga. Tiyeni muyime sopano pa president worship muyimirira limodzi ndi olowa ndikutulukawo. Gulu limene ndi gulu lachiwiri. Tiyeni muyambe zokokeka zinthu zake mmene mayambira DJ kuchunira yapa zosagwira kukweza keyboard zosagwira kusisa kuti kapena ndi yapa kapena zosagwira mapeto ake kuti basi tipemphere puta mabwerako opanda kalikosi chifukwa chanda olowa ndikutuluka. Ndiye kuli gulu lomaliza. Gulu limeneli ndiye gulu limene siliyelekeza nkuyelekeza komwe kuti ndila Mulungu koma linatenga umembala wa chalichi amene mwani mamembala acha a chalichi koma mkati mwawo mulibe cha nawo. Mapemphero amagulu atatuwa ndi osiyana. Kazi kumveka zimenezi ndiye gulu ili lapa pali lingaloweze buku. Kazi kumveka zimenezo ndilakunja likoza kuloweza nawo cha buku limeneli kuliloweza. Yohane 1 Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anatuma mwana wache chifukwa cha ine ochimwa sana lape aya kungotenga sizithandi suyaka moto chifukwa choti wachula vesi kamkunivesa pamene moto mmene musikuti ukhala mwala walegeni otentha m'manja mwa njerekezi ayi chifukwa munthuyi si Khristu analoweza anachita memorize kodi sikumveka zimenezi anangochitani chinthuchi anangochiloweza. So kuloweza si umulungu. Ine ndaona ngati kuli chipembedzo chimene ndikuchokereni cha Chisilamu kumene kuti kamati taphunzira koyambirira kuti manena kuta kuloweza umayamba mwana ukuphunzira mpaka na kuzafika pena pake hapa ukungoloza buku lonse loyamba limachedwa jusu amba limene lonselo jusu amba umangomuloweza kumwika cha munthu. Zikumveka now amene wamapita mumapeza mamufti woti Qur'ani yonse kuchoka mpaka kuzafika kuiloweza koma alondoleni mmamidzi ndikona chiuzira ngwenya ukubulanta alilongwe konse ana alinawo akunyenga kopya koma anata analowa chimodzimodzi so Chikhristu analoweza koma zimenezi sizikuthandiza kuti pempherolo limveke. Nawo Satana amaopa first battalion ili koko ija oyambirira ija imene ndimene amazoti kapemphera imene ndiye inu titani inu ndine tizichose kugulu ili anthu wamba tichoke apa pagulu lolowa ndi kutuluka tipite pagulu liti ndi limene akuti likapemphera Satana amagwedera osangozika mu gulu ndine